Very good morning to my dear students. Today I will discuss the OSPI class number 4. Previously already discussed 3 OSPI classes. Those students who would not attend the previous class, please try to read the previous classes. Okay. So start. This is the first OSPI questions for you. This is the chest X-ray. Okay. So this X-ray is very much common for your practical examination as well as OSPI examinations. So to see in detail the questions of the OSPI, write down the chest X-ray findings, sometimes 3, 4 or 5 findings. What is your diagnosis? Write down the causes. Actually in your examination, 2, 1, 3 or 4 causes, but I will discuss in detail. Write down some investigations, complications, and treatment options. So, anybody try to give cardiomegaly. Please try to describe your findings. What are the radiological findings? What are the positive findings present in this X-ray? Anybody? Any male or female students? Pallavi? স্যার বুঝতেছি না। কেন? কি বোঝা যাচ্ছে বলো? কি আছে পজিটিভ ফাইন্ডিং? এরকম এক্সরে আগে কখনো দেখা হয়েছে? Straight left border of the heart. Very good. Straightening of the left border of the heart, because this border is not usually straight. This border is not usually straight in normal chest X-ray. This will be concave in nature. This will be concave in nature, but this patient having straightening of the left border due to fullness of the pulmonary conus as well as enlargement of the other structure. And any other findings? The right side to observe right side of the cardiac shadow. There is a outward bulging of pulmonary conus. Yes, prominence of pulmonary vessels. Conus. Okay, pulmonary conus. You already mentioned straightening of the left border of the heart. And what is double this? contouring in the right side. Yes, what is this? This is trachea. This is trachea. Yes, sir. This principal bronchus, left and right. Okay. So widening of the carina. Am I right? Widening of the carina. Okay. And this is double contour. This is inner contour. Okay. This is outer contour. So double contour of the right heart. Double contour. Why double contour? Due to enlargement of the left atrium. Left atrium, yes, sir. So, what are the causes of left atrial enlargement in female patient? So, this is a X-ray for female patient. Am I right? Yes, sir. এখানে যে ব্রেস্ট ব্রেস্ট টিস্যু দেখা যাচ্ছে। Double contour, female patient straightening of the left border. So
So Hello. this is the Sir, mitral ah, valvular disease. yes, mitral valvular disease, but cardiac shadow is not enlarged. Ji, sir. So right ventricular type of enlargement because angle is acute, not Acute, ji, obtuse. sir. Acute Ji, angle sir. means less than 90 degree. Obtuse angle means more than 90 degree. More than Okay. 90 degrees. So this is the most likely mitral stenosis. So later on discussed. Convexity or straightening of the left atrial appendage, that means left border, just below the main pulmonary artery. Okay, double density sign, right side of the enlarged left atrium pushes into the adjacent lung and creates an additional contour superimposed over the right heart. Elevation of the left main bronchus and splaying of the carina, as well as upper joint venous enlargement due to pulmonary hypertension. This is the prominence of pulmonary vessels. This is due to pulmonary hypertension, stating of the left border of the heart. Cardiac shut is normal in diameter. This is double contour. And this is one outer one. This is inner one, and this is widening of the carina as well as left bronchus and right bronchus. Okay. So this is the positive findings and our diagnosis mitral stenosis. Stenosis. Our diagnosis mitral stenosis. Okay, so this is the radiological findings. What are the other radiological findings you will get in patient of mitral stenosis? Left atrial enlargement. Why left atrial enlargement? Due to this. And upper joint venous enlargement, sometimes pulmonary edema, diffuse alveolar hemorrhage, secondary pulmonary hemosiderosis, as well as pulmonary ossification. These are the radiological findings of mitral stenosis. Sometimes to ask or sometimes to want to write in examinations what are the radiological findings of mitral stenosis. This is the radiological findings of mitral stenosis that is already discussed. What are the causes? Most three causes are first three. Most three. Number one, rheumatic fever. Number one, rheumatic fever is more than 95% cases in developing country. Rheumatic fever, but in Western country, there is congenital or calcification of the mitral valve apparatus is the likely cause. But in our country context or developing country, such as in Asian country as well as in some region of the Africa, those are developing countries. Commonest cause of mitral stenosis is rheumatic fever. So always try to give answer. Number one, rheumatic fever. Number two, heavy calcification of mitral valve, and number three, congenital mitral stenosis. But other disease, a patient having long-standing persistent this type of diseases such as SLE, rheumatoid arthritis, left atrial myxoma, and infective endocarditis with large vegetation that will produce mitral stenosis, features of mitral stenosis. What are the investigations? Number one, ECG. Number two, color Doppler echocardiography. Number three, CT scan of the heart and blood vessels. Number four, cardiac MRI. Number five, cardiac catheterization. These five are commonest investigation. So the ECG findings, you will get maybe sinus rhythm, maybe tachycardia, maybe atrial fibrillation, maybe atrial flutter, maybe P-mitrally. P-mitrally indicate left atrial enlargement. P-mitrally, this type of ECG, P-mitrally, you will get bifid, that is M pattern M of pattern. Pattern. A wave. P-mitrally indicate
left atrial enlargement. Atrial But enlargement. commonly due to mitral valve disease for that region, it is called premitral. Premitral. Other atrial enlargement produce this type of features. Okay. So 5 complications of mitral stenosis. Number 1, atrial fibrillation. Number 2, congestive cardiac failure. Initially left heart failure, then subsequently right heart failure. Number 3, pulmonary hypertension. Or sometimes patient develop only mitral stenosis in pulmonary hypertension before development of the left or right heart failure. Pulmonary embolus, ischemic stroke, thromboembolic stroke. These 5 are the most commonest complication, but other complication may occur in the right side of the box. Pulmonary, repeated pulmonary infection, sometimes pneumonia and bronchitis, sudden cardiac death from other arrhythmia, mass effect from left atrial enlargement when it compresses the esophagus, produce Ortner syndrome, and tricuspid regurgitation when patient develop pulmonary hypertension before development of the right heart failure. Features of right heart failure: raised jugular venous pressure, pulsatile raised jugular venous pressure, as well as Tender hepatomegaly. tendon edema Raised and JBP. tender hepatomegaly. These 3 cardinal Raised features, JBP. yes, by right heart failure. So before development of right heart failure, patient may sometimes present only pulmonary hypertension with tricuspid regurgitation. Write down 3 treatment options. In mitral stenosis, a patient will be managed by 3 options: medical treatment, intervention, and surgical treatment. Medical treatment, the patient diuretics to reduce pulmonary edema as well as heart peripheral edema. Beta blocker, rate limiting calcium channel blocker to reduce heart rate or prevent heart failure. Penicillin, prophylaxis of recurrent rheumatic fever, and warfarin, anticoagulant therapy, prevention of thromboembolic manifestation. So, medical treatment, number 1. Number 2, if all the criteria are fulfilled for percutaneous mitral balloon valvuloplasty, if 2 treatment options are failed, then you will go to mitral valvotomy or mitral valve replacement. So, 3 treatment options for mitral stenosis: medical treatment, intervention, as well as surgical treatment. This is another chest X-ray. To see meticulously this X-ray and try to understand and try to give the answer of these questions. Similar question pattern, radiological findings, 4 differential diagnosis, 5 cause of pericardial effusion. Write down 1 important confirmatory investigations and 6 physical findings are for cardiac tamponade. So, what is this? What are the differential? What is the most likely this? What are the differential diagnosis? What are the radiological findings? Anybody to describe this? Sir, heart is enlarged in transverse diameter. Yes. And it is globular and pear-shaped. Yes. Also, margins are clear. Yes. Lung fields oligamic. Very good. And sir, both angles are acute. Both angle acute and left dome of diaphragm is not visualized. Okay. Left dome of diaphragm is not visualized. So, okay, all are correct. So, what are the differential diagnosis? What is the most likely diagnosis? And what are the other possibility? Sir, it also pericardial effusion. Yes, most likely pericardial effusion. But other differential diagnosis? Cardiomyopathy. Diagnosis, yes. It may be biventricular failure. No. Sir, Differential diagnosis of cardiomegaly. Number 1, pericardial effusion. Number 2, valvular disease, mitral, multiple valvular disease, maybe mitral. multiple valvular disease. Yes, sir.
dilated cardiomyopathy, Sir, myocarditis. hyperdynamic circulation. Yes, hyperdynamic circulation means anemic heart failure. Yes, sir. Myocarditis, Epstein anomaly. Okay, so these are the differential diagnosis. What are the 5 causes of pericardial effusion? So pericarditis. What are the causes of pericarditis? Most Um, of the pericarditis patient, 2 sequelae will occur. স্যার এখানে হচ্ছে স্যার ওই যে অ্যাকিউট পেরিকার্ডাইটিস, টিউবারকুলোসিস, অ্যাসেলি। Yes. So, causes of pericarditis. The patient pericarditis, 2 sequelae occur. Number 1, he or she will revert to normal. Or জি স্যার। number 2, he or she will develop pericardial effusion. Okay. এফিউশন। So, all cause of pericarditis produce pericardial effusion. পেরিকার্ডাল এফিউশন। Yes. So, commonest cause in our country context, tuberculosis, malignancy, অ্যাসেলি। SLE, pancreatitis, and hypothyroidism, লিম্ফোমা। yeah, malignancy. Okay, different type of malignancy. Okay, rheumatic fever, viral infection. These are the commonest. One investigation for confirmatory diagnosis. so chest X-ray. This will give initial diagnosis. স্যার ইকোকার্ডিওগ্রাম। Yes. Okay. So write down radiological findings. Huge cardiomegaly. This has a globular appearance, oligemic lung fields. Odidi already described these types of feature. And differential diagnosis, likely pericardial effusion. Other differential diagnosis already discussed. Maybe multivalvular disease, dilated cardiomyopathy, Epstein anomaly. But if patient develop oligemic lung field, your diagnosis will be pericardial effusion. পেরিকার্ডিয়াল এফিউশন। Is diastolic dysfunction. জি স্যার। If heart shadow is small in size, diagnosis will be constrictive pericarditis. In oligemic lung fields, patient in oligemic lung field with small or normal cardiac shadow goes in favor of constrictive pericarditis. If patient is large cardiac shadow goes in favor of pericardial effusion, because other etiology patient develop plethoric lung fields. It's a hyperdynamic circulation, high vascularity, so develop plethoric lung fields. Okay. So 5 causes already discussed: tuberculosis, malignancy, uremia, that means end-stage renal failure, rheumatic fever, and systemic lupus erythematosus. So one investigation, color Doppler echocardiography, and 6 physical findings of cardiac tamponade. Number 1, tachycardia. Number 2, hypotension. Number 3, gross elevation of the jugular venous pressure. Number 4, soft heart sound with an early third order sound. Number 5, pulsus paradoxus, because large fall in blood pressure during inspiration, when the pulse may be improved. And number 6, cosmal sound, that is paradoxical raise in jugular venous pressure during inspiration. These are the features of cardiac tamponade. Basically, the patient develop diastolic dysfunction as well as features of acute heart failure. That means patient develop peripheral ব্রেথলেসনেস। Breathlessness. venous congestion. জি স্যার। Diastolic function, so patient develop peripheral venous congestion as well as produce these types of features. Okay, this is ECG. What is this? What are the findings? What are the diagnosis? The symptoms?
management, prophylactic treatment, sometimes complication. What is this? What are the positive findings? Sir, heart Sir, rate. supraventricular tachycardia. Good. What are the point in favor of your diagnosis? Sir, heart rate হচ্ছে 140 beats per minute. 140, 150. The tachycardia, number one. Number two. Why not sinus tachycardia? The rhythm is Sir, regular. Okay. And The narrow QRS complex. narrow, এখানে normally আছে যে narrow হয়, হ্যাঁ narrow হয় usually, ঠিক আছে, ওকে মানলাম। Any other positive findings in favor of your diagnosis? Heart rate is increased. There is absence of Sir, P wave absent. POF absent. The patient tachycardia with POF. So your diagnosis is sinus tachycardia. Supraventricular. Now Sinus. POF, if presence of POF with tachycardia, rhythm is regular. So your Yes, sir. diagnosis Sinus tachycardia. in this ECG there is no POF. Yes, sir. Date is fixed, rhythm is regular, there is no POF, QRS complex similar to be narrow, sometimes normal, sometimes narrow, sometimes wide. Here similar to normal to narrow. Okay, so your diagnosis supraventricular tachycardia, Supraventricular tachycardia. likely AVNRT, the commonest one of these supraventricular tachycardia. Yes, sir. Okay, symptoms, common Sir, symptoms. sweating, palpitation, syncopal attack, polyuria. Breathlessness থাকবে। Polyuria na, polyuria. Polyuria বলছি স্যার। Due to have release of ANP. Okay. So treatment option, The first of all is adenosine, injection adenosine. dilam, তারপর verapamil, তারপরে কি কি ড্রাগ আছে বলো তো, কি কি ড্রাগ দেওয়া যায়, আর ড্রাগ ছাড়া কি কি আছে? মনে করো যে অ্যাকুট কন্ডিশনে কি কি, ছয়টা বলছি না, ছয়টা ট্রিটমেন্ট অপশন, কয়টা পারো তুমি? এডিনোসিন বলছো, ভেরাপামিল বলছো, দুইটা বলছো, আর okay. In OSP, you will write step by step, but in practical examination or viva examination, when you will face this type of ECG, if I ask how you will manage this patient, your answer will be, sir, first I will assess the patient if he or she is hemodynamically stable or not. If patient is hemodynamically stable, then I will go for carotid sinus massage or valve servo maneuver or drugs, Yes, adenosine, sir. verapamil, or other intravenous beta blocker. If all treatments are failed, then I will give DC cardioversion. Yes, sir. But if patients are hemodynamically unstable, first I will give DC cardioversion, then I will assess the patient. Okay. Yes, sir. Okay. So narrow complex tachycardia, rate near about 150, rhythm is regular, no visible fear, and there is pseudo RF in V1, V2. Pseudo RF in V1, V2. Okay. So this is the supraventricular tachycardia, commonly atrioventricular nodal reentrant tachycardia, that is AVNRT. This is the commonest presentation, palpitation. Usually patient complain
rapid, very forceful, regular heartbeat, chest discomfort, lightheadedness, syncope, breathlessness, polyuria, etc. And steps of management in patient is in OSPI, you will write this pattern: cavity sinus pressure or Valsalva maneuver, then intravenous adenosine, then intravenous calcium channel blocker, verapamil or diltiazem, and then intravenous beta blocker and intravenous flecainide. Group 3, 1, group 1 SC, group 1C, antiarrhythmic drugs and PC cardioversion. And this is the prophylactic option. If patient having recurrent supraventricular tachycardia, recurrent in nature, and patient lifestyle will be hampered for recurrent hospitalization, so then you will go for direct radiofrequency catheter ablation. This is the curative treatment for supraventricular tachycardia. It's more than 90% patient will cure, but some patient ignore that procedure. For that region, in that case, you will advise to beta blocker or calcium channel blocker or antiarrhythmic drugs. Which one will fit for his or her prophylactic treatment? So these are the 4 prophylactic treatment options. Okay. Another ECG. Similar question: findings, diagnosis, cause, investigation, treatment. Try to understand what are the positive findings, what is your diagnosis, why your diagnosis is Rhythm is irregular and P wave absent, which is replaced by the fibrillatory wave. And it may be ওয়েভটা দেখা যাচ্ছে অন্য কিছু। রিদম স্ট্রিপ কি বলে? রিদম স্ট্রিপ কি বলে? রিদম স্ট্রিপ কি বলে? এই যে রিদম স্ট্রিপ কি বলে? RR interval irregular. ইয়েস, আর কি বলে? আর আর যে P wave absent. হ্যাঁ, পি ওয়েভ অ্যাবসেন্ট। আর ভিতরে কি দেখা যাচ্ছে? এগুলি ঢেউ কিসে? এগুলি দেখতে কি কেমন? Fibrillatory. ফিব্রিলেটরি ওয়েভের মতো এটা মনে হয়? আনসারে কোর্স ফিব্রিলেটরি হইতে পারে, কিন্তু তোমাদের লেভেলে উত্তর দাও। এটা কি ফিব্রিলেটরি ওয়েভ মনে হয়? এখানে B1 এ দেখো তো, এটা কেমন মনে হয়? দেখতে মনে হচ্ছে নরমাল পি এর মতোই, পি টিপিক্যাল পি না, হ্যাঁ এরকম। হ্যাঁ, কত এটা কি মনে হয়? না পড়লে সমস্যা নাই, আগে হয়তো দেখানো হয় নাই, ঠিক আছে। অ্যাট্রিয়াল ফিব্রিলেশন বললে ইসিজি ডায়াগনোসিস ভুল হবে, কিন্তু পরবর্তী কোশ্চেনের উত্তর সেম, ঠিক আছে। পরবর্তী কোশ্চেনের উত্তর অ্যাট্রিয়াল ফিব্রিলেশনের উত্তরই লিখবা, সব ঠিক আছে, কিন্তু এই ইসিজি ইজ নট অ্যাট্রিয়াল ফিব্রিলেশন, দিস ইজ অ্যাট্রিয়াল ফ্লাটার, স টুথ অ্যাপিয়ারেন্স, ঠিক আছে। এই জিনিসটা খেয়াল করো, বইয়ে তো দেখো না, ডেভিডসন দেখো। এই যেগুলি করাত দেখছো না, করাত তো দেখার কথা। জি স্যার। হ্যাঁ, করাতের দাঁত দেখবা, করাতের দাঁত, স টুথ অ্যাপিয়ারেন্স, করাতের দাঁতের মতো। আমি সামনের ক্লাসে অ্যাট্রিয়াল ফিব্রিলেশন দেখাবো। তাহলে এটা হলো বেসিক্যালি অ্যাট্রিয়াল ফিব্রিলেশনের সাথে হার্ট ব্লক থাকে। এটা ইরেগুলার যেহেতু, এটা ফিক্সড না, ভেরিয়েবল হার্ট ব্লক। তাহলে এখানে রেট বেশি আছে, রেট ইজ ইনক্রিজড, রিদম ইজ ইরেগুলার, হ্যাঁ, পি ওয়েভ রিপ্লেসড বাই ফ্লাটার ওয়েভ, এটা বলে ফ্লাটার ওয়েভ, শর্ট টুথ অ্যাপিয়ারেন্স। ওকে, this is the negative flutter wave,
but in V1, V2 this is positive flutter wave. So this is atrial flutter, and atrial flutter and atrial fibrillation is the same cause and same manner of the treatment, but etiologically this is macro-oriented or atrial fibrillation is micro-oriented tachycardia. So narrow complex tachycardia, regular atrial activity, 300. You see this ECG, atrial activity is 1 within 1 small square. Clear? 300. Atrial rate is 300. Okay. 1 square, 1 large square. P and P. Or flutter wave, 1 flutter wave and another flutter wave. Gap is 1 large square. So rate is 300. Inverted flutter waves, sawtooth appearance, 2-3 ABF. Flutter waves in V1 may resemble P waves, loss of isoelectric baseline, and degree of AB block varies from 2:1 to 4:1. Okay, so a diagnosis atrial flutter with variable block. Cause coronary artery disease, hypertension, thyrotoxicosis, sinoatrial disease, cardiomyopathy. All of the causes of atrial fibrillation produce similar type of diseases. So, cause, presentation, and treatment plan more or less similar atrial fibrillation as well as atrial flutter. 5 investigations: echocardiography, chest X-ray, cardiac catheterization, thyroid stimulating hormone as well as lipid profile. The patient is thyrotoxicosis. In THS level is increased or decreased? Decreased. THS level is decreased, and T3, FT3 attribute will be increased. Increased. Uditi, try to give answer 4 cardinal features of Graves' disease. স্যার প্রথমে হচ্ছে স্যার এক্সোপথালমাস, আচ্ছা থাইরয়েড ব্রুই থাকবে, এক্সোপথালমাস বলবো নাকি গ্রেভস অপথ্যালমোপ্যাথি? গ্রেভস অপথ্যালমোপ্যাথি, জি স্যার। আর হচ্ছে থাইরয়েড ব্রুই। থাইরয়েড ব্রুই আগে বলবো না ডিফিউজ গয়টার বলবো? ডিফিউজ গয়টার সাথে উইথ থাইরয়েড ব্রুই, ডিফিউজ গয়টার উইথ ব্রুই, জি স্যার। দেন আর স্যার আরেকটা হচ্ছে প্রিটিবিয়াল মিক্সিডিমা। And number 4, investigation. জি স্যার। Thyroid stimulating hormone receptor antibody. অ্যান্টিবডি, জি স্যার। So 5 treatment options: steroid control with drugs, beta blocker, digoxin or verapamil, and rhythm control by direct current cardioversion and subsequent by drugs, prevention of thromboembolism by anticoagulation, and recurrent attack treated by radiofrequency catheter ablation and treatment of underlying cause. So if you know the details of atrial fibrillation, you will to give answer atrial flutter. Okay, no problem. Okay, this is another ECG. This is commonest ECG. I think everybody will know what is this. ST elevation in 2-3 AVF. Yes. And any other positive findings? Number 1, ST elevation, 2, 3 and ABF.
and ST depression 1 and AVL. Okay, and any other positive findings in 2, 3 as well as AVF? 3 and T AVF. inversion. T inversion, T biphasic T. Okay, and any other positive finding? What is this? What is this? What is this? দেখা যায় ইন্ডিকেটরে দেখা যায় ইন্ডিকেটরে দেখা যায় জি স্যার। হ্যাঁ এটা কি what is this The pathological Q wave. yes pathology so elevation pathology so your diagnosis is elevated myocardial infarction কোথায় Sarin. inferior ST elevated myocardial infarction clear Yes, sir. 2 AVF 2 3 AVF 2 3 AVF indicate inferior so ST elevation QF and reciprocal ST depression. So your diagnosis inferior ST elevated MI. Here this picture shows lateral MI 1 and sometimes AVL and B5-6 and inferior MI 2 3 AVF and anterior septal B1 to B4 and extensive anterior 1 AVL as well as B1 to B6. And this is the predilection of ECG predilection of coronary artery disease. Usually in inferior MI indicate right coronary artery or left circumflex, okay? Or lateral indicate left circumflex or distal portion of the left anterior descending and septal indicate left anterior descending or extensive anterior indicate left main coronary artery. So cardiac marker troponin T and I, creatinine kinase, lactate dehydrogenase, aspartate aminotransferase and myoglobin. This is the 5 cardiac markers to elicit any cardiac damage. What is most sensitive is troponin, high sensitive troponin I and T. And patient is comorbid condition or delayed presentation. In that case, troponin as well as lactate dehydrogenase. Lactate dehydrogenase will be high up to 2 weeks or 3 weeks. Okay, so these are the cardiac biomarkers and secondary prevention strategy after myocardial infarction. These are the drug treatment protocol. Antiplatelet drug. Usually combination of therapy, antiplatelet aspirin as well as clopidogrel or ticagrelor or prasugrel. Number 2 beta blocker. Number 3 ACE inhibitor or ARB. Number 4 statin, atorvastatin, rosuvastatin, etc. And control of diabetes as well as hypertension by other medication and patient sometimes need mineralocorticoid receptor antagonist, that is spironolactone as well as ipilimumab. These are the recommended therapy for secondary prevention of coronary artery disease. স্যার একটা কোশ্চেন ছিল স্যার। Yes, স্যার এখানে অ্যান্টিপ্লাটিলেট থেরাপি যেটা স্যার অ্যাসপিরিন অথবা ক্লোপিডোগ্রেল, এখন স্যার এটা কি কম্বিনেশনে ইউজ করা যায়, মানে দুইটা কম্বিনেশনে? usually at least 1 year after acute coronary syndrome. Usually at least 1 year after acute coronary syndrome, if patient goes PCI or thrombolytic therapy by drug or low molecular heparin, high risk patient. If patient is high risk,
such as patient have diabetes mellitus, patient have strong family history, patient have hypertension, patient have dyslipidemia, patient have chain smoker, high risk patient present with acute coronary syndrome, at least 1 year. Some studies shows more than 1 year. If within 1 year no complication arise, after 1 year you will give one drug, is aspirin. But patient intolerant to aspirin or difficult to take aspirin, then you will advise other antiplatelet drugs. Okay? স্যার মিনারেলোকর্টিকয়েড রিসেপ্টর অ্যান্টাগনিস্ট কোনটা দিব বুঝি নাই। বললাম না স্পাইনোলেকটন আছে তো দুইটা, আচ্ছা, স্পাইনোলেকটন আর হচ্ছে ইপ্লিরিনন, এই দুটোই আছে। ওকে, জি স্যার। এটা 5 ভেন্ট্রিকুলার। স্যার পেশেন্টের কোমরবিড সিচুয়েশনের মধ্যে স্যার ডায়াবেটিস মেলাইটাস আছে আর একটা হচ্ছে ডিসলিপিডেমিয়া আছে। এখন স্যার আমার মানে আমি কি জাস্ট অ্যাসপিরিনেই প্রেফার করব নাকি ক্লোপিডোগ্রেল সহ দিব তখন? Your choice will be aspirin because aspirin is more beneficial, but patient intolerable to aspirin or unable to take aspirin, then you will switch over another antiplatelet. জি স্যার। Single agent. Clear? স্যার একটা কোশ্চেন ছিল। হ্যাঁ স্যার এটা হার্ট ফেলিওরের পেশেন্ট, সে অ্যাকিউট করোনারি সিনড্রোমের সাইন সিম্পটম নিয়ে আসে, তাহলে কি স্যার তাকে বিটা ব্লকার দিব কিনা? না, অ্যাকুট হার্ট ফেলিওর যদি থাকে বিটা ব্লকার ইউজুয়ালি দেয়া যাবে। অ্যাসেস করতে হবে, প্রথমে দেওয়া যাবে না, তারপরে যখন অ্যাকুট হার্ট ফেলিওর নিয়ে আসবে আস্তে আস্তে পেশেন্ট যখন একটু সেট আপ হবে তখন লো ডোজে শুরু করতে হবে, কিন্তু ফার্স্ট দিন দেওয়া যাবে না। অ্যাকুট হার্ট ফেলিওর থাকলে দেওয়া যাবে না, যেমন অ্যাকুট লেফট ভেন্ট্রিকুলার, তার মানে কি এমআই এর পেশেন্ট অ্যাকুট লেফট ভেন্ট্রিকুলার ফেলিওর নিয়ে আসছে, ড্রাগ অফ চয়েস নাইট্রোগ্লিসারিন ডায়াবেটিস, or patient is hypertensive, you will advise ARB or ACE inhibitor, never beta blocker. Okay. ওকে স্যার। This is the ventricular arrhythmia, ventricular fibrillation, flutter, tachycardia, accelerated idioventricular rhythm, and ventricular activities. And this is the last one. Write down the radiological findings, diagnosis, test findings, investigations, complications, as well as treatment for acute conditions. I think everybody is known for this chest X-ray because lot of patients are present in your ward. This patient, lot of this type of patient present in your ward. So this is the commonest X-ray for you people. So what is your diagnosis? Emphysema. Emphysema. But always try to give answer compact. Chronic obstructive pulmonary disease, because most of the patients present with both type of presentation. Presentation, জি স্যার। এই জন্য এখন আর সিঙ্গেল ডায়াগনোসিস বলা হয় না, সিওপিডি। তাহলে রেডিওলজিক্যাল ফাইন্ডিংস, The hyperlucent lung field, yes, then হচ্ছে low flat diaphragm, yes, and coastal margins are flat, মানে yes, it's horizontally placed, and wide is, tubular shape heart. yes, prominence vessels, vessels গুলো অনেক prominent আছে। জি স্যার। So your diagnosis is COPD, so you will try to answer the next scenario. Most of the students to give this answer. Diagnosis COPD. So what are the presentation of COPD? What are the findings of COPD? The investigations. What are the 5 investigations? Uditi, explore. স্যার হচ্ছে তো প্রথমে স্যার সিবিসি করা যেতে পারে স্যার, এরপর হচ্ছে চেস্ট এক্সরে, পরে হচ্ছে ইসিজি,
CBC তে এক্সপেকটেশন কি? স্যার এখানে স্যার এটা বলতে পারবো না। ইউজুয়ালি COPD এর পেশেন্ট কি পলিসাইথেমিয়া হয় না অ্যানিমিয়া হয়? জি স্যার। পলিসাইথেমিয়া থাকে না অ্যানিমিয়া থাকে COPD এর পেশেন্ট? স্যার পলিসাইথেমিয়া। পলিসাইথেমিয়া, সেকেন্ডারি পলিসাইথেমিয়া, হিমোগ্লোবিন বেশি হবে, ঠিক আছে? সেকেন্ডারি পলিসাইথেমিয়া। অ্যানিমিয়া হবে যদি COPD পেশেন্টের নিউট্রিশনাল ডেফিসিয়েন্সি থাকে অথবা পেশেন্ট যদি ব্রঙ্কিয়াল কার্সিনোমা অথবা আদার ম্যালিগনেন্ট অথবা আদার কোমোরবিড কন্ডিশন টিউবারকুলোসিস থাকে, তাইলে আলাদা। ইউজুয়ালি পলিসাইথেমিয়া সেকেন্ডারি। ECG কি পাবো? ECG রাইট ভেন্ট্রিকুলার টাইপ অফ হাইপারট্রফি, পি পালমোনারি টাইপ। জি স্যার। আমরা দেখি কি কি আছে। Hyperlucent lung fields, prominent pulmonary vessels, wide interstitial space, low flow diaphragm, heart is tubular nature. Good. And chronic obstructive pulmonary disease with pulmonary hypertension, because this patient, this X-ray shows prominent pulmonary vessels. So chest findings, restricted movement, apex is not well localized, expansion reduced. Upper of the liver dullness is downward, it's not well localized in right fifth or sixth space, and vesicular prolonged expiration with diminished nature, because breath sound is diminished, which is vesicular prolonged expiration, bronchitis as well as presence. So these are the chest findings. Chest clinically, chest findings, the commonest findings. স্যার স্যার এখানে স্যার পালমোনারি হাইপারটেনশন কেন হলো স্যার এক্স-রে তে ক্লিয়ার বুঝি না স্যার। এই যে ভেসেল গুলো প্রমিনেন্ট। Prominence, pulmonary vessel গুলি অনেক বেশি prominence, এই যে দেখাচ্ছে। এই এই দেখ, এখানে খেয়াল করো, এই যে দেখছো এইখানে এত প্রমিনেন্স থাকে না, এই যে গোড়ায় দেখো হাইলাইট শেডো অনেক প্রমিনেন্স, এবং এই ভেসেলের এগুলি অনেক দূর। এটা পালমোনারি হাইপারটেনশন ডেফিনেটলি আছে, কারণ হচ্ছে এই পেশেন্ট অবস্ট্রাকটিভ এয়ার ডিজিজ না, এয়ার ট্র্যাপিং হয়েছে, অ্যালভিওলার ডিস্ট্রাকশন হয়েছে, কিছু ব্রঙ্কিয়াল টার্মিনাল ব্রঙ্কিয়াল ডিস্ট্রাকশন হয়েছে, ব্লাড ভেসেল ইন্টারাপ্টেড হয়েছে, যেই কারণে পেশেন্টের পালমোনারি হাইপারটেনশন হয়েছে। হ্যাঁ, শেষ 2 মিনিট লাগবে, ঠিক আছে? এইগুলি ঠিক আছে। জি স্যার। ওকে, আমাদের শেষের দিকে। তাহলে ইনভেস্টিগেশন, স্পাইরোমেট্রি উইথ রিভার্সিবিলিটি টেস্ট, মেজারমেন্ট অফ লাং ভলিউমস, ECG, HRCT of the chest, and complete blood count. So complication, acute exacerbation, acute type 2 respiratory failure as well as pneumonia. And 7 steps of management for acute COPD: oxygen, bronchodilator, especially in the form of nebulization, steroid, antibiotic, non-invasive ventilation, as well as additional therapy. Patients sometimes with peripheral edema. For that region, your treatment will be these 7 steps for acute condition. Okay. So this is the last slide. So thank you very much for your patient sharing. And your next teacher is present here. He or she will take your class. Thank you very much. থ্যাংক ইউ স্যার। থ্যাংক ইউ স্যার।